kwtal kaichar ADC ni kwnwi sitting wngya phaiba session o tal June talni 24 tei 25 salnwini bagwi odhibeshon wngjakha. Odhibeshon o kwbangma business phainai, abo main building wngya khaiba ADC ni administrative building ni theke agenda phainai. Oro kwbangma ADC haphangni development ni sikla jubok rokni hamkrai kwbangma rules rok phainai, abo to tabuk bo chwng business maya kho. Abo wngkha tabuk puila oro kwtal khai Tiprasa dopharok asa borsa khaiwi rohormani odhibeshon wngnai. Kha khaio odhibeshon ADC amchaini Tiprasa bongsorokni kahamni bagwino kwtal onek agenda rok, issue rok, chini business rok phainai. Hwnkhe tei kaisa.